Dewa Ratu Agung ari sampun puput mawa sano kadipuniki desang yang debes Dewa Ratu mawa sano raris ngatag waduh dewato nemo kadiangan itu sang yang Maya danawa sampun sida rawo punika para waduh dewato ninten diajre misadia Sang Prabu Mayo denau saya go nangkep watek para wirajura dewato ni salerengata waduh Sang Prabu Mayo denau alur ngadak mungwing para waduh denau waduh raksasa pati kala wong Dewa Ratu mungwing watek para detya raksasa watu anita Sang Prabu Mayo denawa kepucuki keenteran pati kalau wong madu Ramas gati maning kalau punika Dewa Ratu mecepuk waduh dewato kelawaning waduh wirajura raksasa si Mayo denau Dewa Ratu metu yuda ramos pisan kawentenan sami porusang nyantokang kawi sesanaji maning Dewa Ratu Agung Dewa Ratu sami watek wirajura waduh dewato waduh raksasa sami pada mawi sesa pada sakti kewentenan ini kalane ngentokang kewisesan sampun suwe Dewa Ratu sampun suwe punika wirajura detya kelawaning para dewata ni perang jurit waduh detya kalile kelile kasor waduh dedione Sang Maya danawa
Setio raksasa awenan nemangken ide Sang Prabu Mayo denawan nyuti rupa metemahan dados paksi raja cucu kading wajah Dewaratu paksi raja penyutirupan Sang Prabu Mayo denawa cucukna bel Dewaratu tajam pisan luwir kadi bersih wajah kawen Ratu doane ngake waduh Dewatu nisane ngemasin sedo Dewatu digelis tangga raris kadiangan itu sayang ngasah orare sido Sang Hyang jarang japu mantra pinake penawar tetik sane sidi sian cedek aku sangkaning luwih kewisesan ide Sang Hyang Indra pramangkin wisian cedheke mawenan punah pramangkin Nuwun sampun raris keparisuda punika tirta boleh mawasana muali mangkin sida raris muali kewontenan tirta boleh Saku prasido raris tirta boleh punika kanggen punika ngurip pangwatek para wadu dewatone saring emasin sendok ngawenan punika duaning prasido keanggen ngurip pangwat
watrek waduh dewatone saning ngemas sedo awenan awit punika raris daya empul daya klepot tanduk punika nemangkin kepaos punika wantah dirtunggul